Hem dewlete ke zerar dê na memleket, hem çî hetê bîra zerar ke ame ser, milet pêrune voz da, tera terk kerd şî. Nika 185 hezar nufuse ra ameyme 80-90 hezar. Se bî na milet, kata şî? Çinay rê? Tersu ver şî. Nika sarê Dêrsimî wisa ramo, verg bîyo kewe, sarê Dêrsimî terseno, qesey ame gos, heşîyê pê, vanê tîk tek çol kinenê, miletê ma pêro terseno, vişîyo pêro, şîyê ho rê pasaport gurete, zof suku de çê, mordemanê ho de çê gureto, Xarpêt nêjdî yo, Erzingan nêjdî yo, uza ho rê çê kîra kerde. Miletê ma zof terseno, miletê ma nîwazeno ke çîyo nîyane bivo. Eve çimanê xo vîneme, dewlete sukî bîn kerd, riznay, pêro kerd tesero têbin ra. Nika kena ke na ser bêro. Ma nêwazeme ke naza çîyo henen bibo. Ma nêwazeme ke Dêrsim raya hîrêyine tol bo. Ma nêwazeme ke bombey naza biteqê. Ma haştîye wazeme. Wazeme ke milet bêro dewa xo, bêro paga pîyê xo ser. Dewa xo şên kero. Î vanê xo ra î uza o tal kerê ke ma şîme xo rê uza, uza de yeraltı zenginliği esto, awa ma. Mesela awa ma petrol ra daha rind a, awa Munzurî. Ça ma ça welatonê xo terk kîme, ma ça dewonê xo terk kîme, ma ça miletê xo teyna biverdîme. Ma gerek înadina, înadina zêde bême ke esmer. Hanî dewlete mevazêro, îşte nîna nî terseno, nî welatê xo terk kenê. Wexto ke şer bibo, însan de huzur nêmaneno. Însano îta de, yanî, sono cayê dûr, sono, yeno welat. Ez wazena ke no welat de şer mebo, huzur bibo.